Princess. Hi, Tata. How old are you? Two. Wow, 2. What's your name? Princess Hi. Heart Rasuman. Roman. Magbilang ka nga. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Wow, very good naman. Marunong nang magbilang hanggang 10. Anong English ng aso? Aso. Dog. Dog. Pusa. Pusa. Cat. Cat. Very good. Tubig. Tubig. Water. Water. Yes. Ang cute naman ng nose mo. Nose. Wow. What about your eyes? Nasaan yung eyes? Eyes. Yung eyes. Eyes. Yes, eyes. Your ears. Ears. Oh, yung tenga mo nasaan? Tinga ko. Tinga. Galing na. Yung buhok mo, yung hair. Yan, galing. Yung teeth. Yun, yung teeth. Asan yung kwintas mo? Yung binili ni Daddy. Ayun pala. Anong ano yan? Hello Kitty? Hello. Wow. Ito. Damit. Damit. Ito. Mm. Ito. Wow, Hello Kitty. Asan ang kilikili? Kilit. Eh, puti ng kilikili ah. Asaan ang dila? Yan. Tank. Ayun. Anong pangalan ng Daddy? Pangalan? This is Han. Hindi, si Daddy. Abraham Han. Rasuman. Tuman. Pangalan ko. Pangalan Mama. Ay, malis.